Kawlgam a dingin ah bang ki-ukna zanhuai pen ding hiam cih. Dotna hoih hi maw. Dena ka cih mah bangin ah Kawlmi uliante lungsim puak bang hiam maw. Tua ciangin ah Kawl mipi i lungsim puak bang hiam. Tua nakpi takin ah kan in ah tua tawh dena i gen li bek zong hi ken ah a sawm bang zong om thei in cin maw, makaih zia. Tua a mipite i lungsim puak zia le makai khat en ciangin zong maw, kimakaisak lua mahmah ci hi lo a, a makaipa lungsim puak le mipite lungsim puak nih en khawm a, tua tawh kituak pen ding i tel ding hi ding hi ci-in ah a ban hong tam gen ahi zaw a bang ci dei a. A thuk zaw in ah gen nawn dan ni maw, tua hi leh dena i gen sa dan mah hi. Makaih zia nang li na gen sungah Zomite dinmun la nang muhna lian bang makaih zia tawh makaih lian pen ding. Dena autocratic maw, democratic cih Zomite dinmun bang makaih zia tawh makaih lian nang muhna lian bang maw ding e. Arthur Carson, Pasian nasem ding a Kawlgam ah hong pai cil a, Ashu Chinte lak a sem masa hi, Khalkha hong tun ma in maw. Khamtung gam hong tun ma in ah ei mi veve, Plain Chin, Ashu Chinte lak a sem. Tuate bang na ci hiam cih leh, hih Zomite pen a kim a pam a mite tawh kibang kei, muanhuai uh ci tak uh. Ci-in ah, tua Robert Johnson laibu sungah a om ngiat ahi ve. Tua hi-in ah ei pen i kim i pam a mi pawlkhat tawh i lungsim puak kibang ngiat lo hi. A kibat lohna pen bang hiam cih, ei i lungsim puak khat pen Asian mentality, ei kei leh i Kawlgam i ci mai ding, tua mentality khat tawh kibang het lo. Tua ahih manin min zong hai peng sa mai maw, i thuman pen hai peng sa mai. Ahi zong tua pen i tumna lam bang a om hi leng thupina ang kimu thei ding. Ka cihnopna, i mentality khat pen i Christian mah in zong zo hiam bang hiam thei ta. Mi a tawh kibang lo khat om in. Tua pen makaite gina le democratic tawh kituak mah lo ding hi hang ci-in ah kan. Ci-in ah ei mi sungah diakdiak ei Zomi, ei mi sungah kei muh tawpna le kei observation a tawm lo khat, a niam lo khat, a niam lo khat, a minam bup a ding a leader, mate, makai ci dan pen, mi ciang om thei taktak nai lo le, a diakdiak tu laitak ciang te, pawlpi lam ahi zongin a, ai kei nai nai lam in a. That we have a luan chong ni a coverage thei ding a, kim le pam a minam, san a minam tuamtuam le tua teh na dia om nai lo in mu in. Tua ciangin a tua a man khak zenzen le tua pen a makai thei ding te i kisapna maw, ai kei le a mipi mahmah in a makai zong thei lo maw cih nang muhna khat nong gen thei dia. Ka mei. A lang tuak ah kisapna om in a om in maw. Makai ding lampang pan zong a ne cet maw, thanemna om khan cin, mipi lampang pan zong thanemna om ding hi. Tua in ah ei bawl theih pen mipi lampang pan kibawl thei hi. Ei pen a makai a tawm zaw ding, makai ding pen mi tawm zaw hi maw. Khat le nih bek hi thei, ai kei le 10 zong hi thei. A tawm zaw thamtham mai. A mipi pen a ting ka nan maw, a tan ka nan, a ting ka nan. Ei lam, ei a mipi lamte kibawl thei i hih manin ah, a makaipa kua hiam cih zong thei nai lo i hih ciangin, ei mipi lampang ah i kipuah ding pen makai khat Pasian in hong piak khitna, nainganzi kiteelna vote tawh kingah ahi zongin, ai kei le bang hiam khat i pawlpi sung bang hi zong makai khat Pasian in hong piak khit nak leh, tua nungah leh kaihkaih lo a, gen siasia lo a, a piuh tabawh ahi kei ngal leh hoih takin ah tha pia a, amah i thanemnate zong huh a, Satan a tak tawh a nung a pan nungzuih siam i kipat ding tua thupi ding hi ci tua ngen nuam ing ei. Nungzui siam photphot le i makaipa zong siam lo pipi siam tuan ding hi.